Ia, e fia lava e faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona maimoa mai i le faasalalauga a le Faleoo TV Utah i nei Utah, Salt Lake City. Ia, e faatalofa ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i le maleifua mai i fanuga lelei, ia e faapea foi le soifua maua i lenei aso fou ua faaopoopo i lo outou soifua ma lo matou ola i le agalelei ma le alofa o lo tatou Tapaau i le lagi. E faafeiloai atu foi i so o se Samoa lava o lo o mafai ona maua mai lenei alaata i so o se vaega o le kelope, fea lava le itu o lenei lalolagi o lo o e maimoa mai ai, ia faatalofa atu, ae faapea foi si o tatou atunuu pele i Samoa, ia o outou paia ma outou sa, ia e le oo i ai sau faamatalaga, e tumau lava e oo i le faavavau. A o lenei faasalalauga o lo o tuusaoina atu i inei i le malae kirikiti o lo o faia ai le faagatama o le kirikiti i inei i Utah. O lenei faalapotopotoga o le kirikiti, ia ua autausaga o faatinoina mai e oo mai lava i lenei taimi. Ae o le faamoemoe faapitoa lava ma le faasalalauga faapitoa i lenei taeao, ia o le alii taeao ma le usu faaaloalo foi a le au lea a le Snow Boys. Pei ona lau silafia o le au lea ua siamupini i le taamilosaga i lenei tausaga. O lea la e faatalitali ia taunuu mai o le au lea mai Seattle o i latou ia o lo o fai le latou soo ma le au lea a le Snow. O lea la e tou te silasila ma maimoa mai ai, ia ua uma ona lava tapena foi le Maota nei, ia e faatino ai le faafeiloaiga faaleaganuu i le ava, ia ona amataina ai loa lea o le faamoemoe i taaloga. Ia o le ala lea o le pueina atu o lenei live, ia mo lo outou maimoa, ia ma lo outou silasila mai foi, ia i faasalalauga tuusao a Faleoo TV. Ae mo lau maimoaga, ia aua lava ne i misia ia taualumaga o lenei faasalalauga. Ia ae o le a vae foe se tatou pese, ia ona toe faaauau foi lea o tatou faasalalauga ma le agaga faaaloalo. I le paluga o le ava, o gaioiga ia mataina, aua lava nei sasi o lima, afai ua usi le tufaavana se faasoaina. Le ava e sili ona.